Merhaba. Gönülden Örgüler'de bugün yakadan başlamalı güzel bir erkek bebek yeleğine başlıyorum. Ben erkek bebeği öreceğim ama bu yelek kız bebekleri için de çok güzel bir örnek. Yeleğin topçukları biraz zaman alsa da şunu söylemeliyim ki örülmesi çok zevkli ve de örülmeye değer. Yelek tahminen 1,5 ila 2 yaş arası için olacak. Yeleği ben 3,5 nolu şiş ile öreceğim. Bütün yumaklarda kaç numara ile örülmesi gerektiğine dair bilgiler var. Bu yelek için 3,5 nolu şişle örülebilen her çeşit ve marka ip kullanabilirsiniz. Videonun çok uzun olmaması için ben kolay sıraları örüp hazırladım. Birinci sırayı 107 ilmek atarak başladım. İkinci sırayı 2 ters, 1 düz, 1 ters, 1 düz devam ederek sonunu 2 ters ile bitirdim. Üçüncü ve dördüncü sıralarda ilmekleri olduğu gibi ördüm. Yani tersleri ters, düzleri de düz. Şimdi 5. sırayı öreceğim ve bu sırada ilk düğme iliğini açacağım. Ben erkek bebeği öreceğim için düğme iliğini sol tarafa açacağım. Kız bebeklere örmek isteyenler iliği sağ tarafa açmalılar. Yani bu tarafa. Şimdi 5. sırayı gidiyorum. 2 ilmek düz örüyorum. Bir ilmek ters. Bir ilmek örmeden alıyorum. Geriye takıyorum ve 2 ilmeği birlikte sağdan sola düz örüyorum. Bir doluyorum. Bir ilmek düz. Bir ilmek ters. Bir düz. Bu şekilde son 2 ilmek kalana kadar lastiğe devam ediyorum. Son 2 ilmeğimizi de düz örüyorum. 6., 7. ve 8. sırada ilmekleri olduğu gibi örüyorum. Tersler ters, düzler de düz. Şimdi 9. sırayı gidiyorum. 2 ilmek düz örüyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Bu 8 ilmek ön biyemiz oluyor ilik yeri için. Şimdi bir ilmek ters örüyorum. Bir ilmek düz örüyorum. 3 ilmek ters. Bir ilmek düz. 3 ilmek ters. Bir ilmek düz. 3 ilmek ters. Bir ilmek düz. Bu şekilde sıra sonuna kadar gidiyorum. Sıra sonunu yine bir ters ve 8 ilmek lastik ile bitiriyorum. Şimdi sıra sonuna geldim. 3 ilmek ters. Bir ilmek düz. 3 ilmek ters. Bir ilmek düz. Bir ilmek ters. Bir ilmek düz. Bir ters. Bir düz.
Geri dönüşlerin anlatımını yapmayacağım. Geri dönüşlerde ilmekler olduğu gibi örülecek. Tersler ters, düzler de düz. Sadece gerektiği zaman anlatımını yapacağım. 10. sıradan sonra robanın görünüşü bu şekilde olacak. 11. sırada ilmek artırmaya başlayacağım. Sadece burada mavi ip ile işaretlediğim ilmeklerin yanlarından birer ilmek gizli artırma yapacağım. Şaşırmamak için ben mavi ip ile işaretledim ve bu artırmaları 6 sırada bir tekrarlayacağım. Şimdi 11. sıraya gidiyorum ve bu sırada artırmalara başlıyorum. 2 ilmek düz örüyorum. 1 ilmek ters, 1 ilmek düz, 1 ilmek ters, 1 düz, 1 ters, 1 düz. Bu 8 ilmek düğme biyemiz oluyor. Şimdi 1 ilmek ters örüyorum ve 1 ilmek burada artırma yapıyorum, gizli artırma. Bakın şu alttaki ilmeğin yanındaki ipe giriyorum, çıkıyorum ve bu şekilde 1 ilmek ters örüyorum. Buradaki amaç bu ipi döndürmemiz oluyor. 1 düz örüyorum, yine aynı işlemi uyguluyorum. 1 ilmek ters örüyorum, artırma yapıyorum. 3 ilmek ters. 1 ilmek düz. 3 ilmek ters. Burada yine artırma yapıyorum. 1 düz, yine 1 ilmek artırıyorum. 3 ilmek ters örüyorum. 1 ilmek düz, 3 ilmek ters, ve gördüğünüz gibi hep mavi işaretli ilmeklerin yanlarından artırıyorum. Yine 1 ilmek artırıyorum. 1 düz örüyorum. 1 artırıyorum. 3 ilmek ters örüyorum. Ve bu şekilde artırmalarıma devam ediyorum. Bu 11. sıradan sonra 12, 13, 14, 15, 16'yı ilmekleri olduğu gibi örüyoruz. Tersler ters, düzler de düz. 17. sırada yine artırma yapacağız. Şimdi 17. sırayı gidiyorum. İki ilmek ters örüyorum. 1 ilmek artırıyorum ve ters örüyorum. 1 ilmek düz. 1 ilmek artırıyorum ve ters örüyorum. 4 ilmek ters. 1 ilmek düz,
4 ilmek ters, bir ilmek artırma yapıyorum, ters örüyorum, bir ilmek düz, bir ilmek artırıyorum ve ters örüyorum, 4 ilmek ters örüyorum, bir ilmek düz örüyorum ve yine bu şekilde artırmalarıma devam ediyorum. 18, 19, 20, 21 ve 22. sıraları olduğu gibi örüyoruz. Ve 23. sırada yine aynı yerlerden artırma yapıyoruz. Daha sonra 24, 25, 26, 27, 28. sıraları olduğu gibi örüyoruz. Tabii ki bu arada 27. sırada ikinci düğme iliğini açmayı unutmuyoruz. Şimdi 29. sırayı gidiyorum. Bu sırada hem artırma yapacağım hem de topçukları koymaya başlayacağım. 2 ilmek düz örüyorum. 1 ilmek ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, 4 ilmek ters, dört. Burada bir artırma yapıyorum. Bir düz örüyorum. Yine bir artırma yapıyorum. 6 ilmek ters örüyorum. Bakın bu mavi ile işaretli yerlerden artırıyorduk. Şimdi bu işaretsiz yerlere topçuk koyacağız. Onun için bir ilmekten 5 ilmek çıkaracağım. 1, 2, 3, 4 ve 5. Örgümü çeviriyorum. 5 ilmeği ters örüyorum. Beş. Bir tane örmeden alıyorum. 4 ilmek düz örüyorum. Dört. Yine bir örmeden alıyorum. 4 ilmek ters örüyorum. Bir örmeden alıyorum. Yine çeviriyorum. Bir örmeden alıyorum. 1, 2, 3 ve 4 ilmek ters örüyorum. Çeviriyorum.
Ve şimdi bu 5 ilmeği tığla topluyorum. Bunu şişle toplayanlar da var ama bana zor geliyor. Onun için ben tığla topluyorum. Beş. Ve topladım gördüğünüz gibi. Şimdi yine 6 ilmek ters örüyorum. Dört, 5, 6 ve yine artırma yapıyorum. Bir düz örüyorum. Bir artırıyorum. 6 ilmek ters örüyorum. Ben bir tane daha topçuk yapacağım. Bir örüyorum, bir doluyorum, bir örüyorum, bir doluyorum, bir örüyorum ve bu şekilde bir ilmekten 5 ilmek çıkarmış oldum. Şimdi geri dönüyorum. Birinci sırada örüyorum. Daha sonraki sıralarda örmeden alacağım. İkinci topçuk için 4 sıra daha ilmekleri olduğu gibi ördüm. Ve şimdi tığla bu 5 ilmeği topluyorum. 5, ve 6 ilmek ters örüyorum. Bakın bu şekilde topçuklarımızı yapıyoruz. 29. sırada topçukları koyduktan sonra robamızın görünüşü bu şekilde olacak. Şimdi 30. sırayı gidiyorum. 2 ilmek ters örüyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir ilmek ters. Bir ilmek düz. Bir ters. Bir düz. Bir ters. 5 ilmek düz örüyorum. Bir ilmek ters örüyorum. 6 ilmek düz örüyorum. Tomurcuk ortada kalacak şekilde 3 ilmek ters örüyorum. 1, 2, 3. Yine 6 ilmek düz örüyorum. Bir ilmek ters, 6 ilmek düz,
6. Yine tomurcuk ortada kalacak şekilde 3 ilmek ters örüyorum. Ve bu şekilde devam ederek 30. sırayı da bitiriyoruz. Şimdi 31. sırayı gidiyorum. 2 ilmek düz örüyorum. 1 ilmek ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz ve 5 ilmek ters örüyorum. 5. Bir ilmek düz örüyorum. Yine 5 ilmek ters örüyorum. Şimdi 5 ilmek düz örüyorum. Bu topçuk ortada kalacak. 1 2 3 4 5. 5 ilmek ters örüyorum. Bir ilmek düz örüyorum. 5 ilmek ters örüyorum. Yine bu topçuk ortada kalacak şekilde 5 ilmek düz örüyorum. Ve 5 ilmek ters örüyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Ve yine bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyorum. Geri dönüşlerin anlatımını yapmayacağım. Geri dönüşlerde ilmekler olduğu gibi örülecek. Tersler ters, düzler de düz. Sadece gerektiği zaman anlatımını yapacağım. Şimdi 33. sırayı gidiyorum. 2 ilmek düz örüyorum. 1 ilmek ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Şimdi bu sırada bu ters ilmeklerin birincisini de düz örüyorum. 1 ilmek düz, 4 ilmek ters. Dört. 1 ilmek düz, 4 ilmek ters, 4. Şimdi buradaki düzlerimiz 7 ilmek olacak. 1 2 3 4 5 6 ve 7. 4 ilmek ters, 3 4. 1 ilmek düz,
4 ilmek ters, 4 ve yine 7 ilmek düz örüyoruz. Dört ilmek ters. Ve gördüğünüz gibi bu şekilde devam ediyoruz. Sıranın sonunda yine bu biyenin önündeki ilmeği düz örüyoruz. Şimdi 35. sırayı gidiyorum. 2 ilmek düz örüyorum. 1 ilmek ters, 1 düz, 1 ters, 1 düz, 1 ters, 1 düz. Bu biyemizdi. Şimdi 2 ilmek yine düz örüyorum. 3 ilmek ters örüyorum. Bir tane artırıyorum. 1 ilmek düz örüyorum. 1 artırıyorum. Ve 3 ilmek ters örüyorum. Dokuz ilmek düz örüyorum. Yine 3 ilmek ters örüyorum. Bir artırıyorum. 1 ilmek düz örüyorum. 1 artırıyorum. 3 ilmek ters. 9 ilmek düz. Üç ilmek ters. Bir artırma yapıyorum. Bir düz örüyorum. Bir artırma yapıyorum. Ve 3 tersle devam ediyorum. Bu şekilde örgünün sonuna kadar devam ediyorum. Örgünün sonunda yine şurada 2 tane düz örüyorum. Şimdi 37. sırayı gidiyorum. 2 ilmek düz örüyorum. Bir ilmek ters. Bir ilmek düz. Bir ilmek ters. Bir düz. Bir ters.
Bir, iki, üç ve 4 ilmek düz örüyorum. 3 ilmek ters örüyorum. Bir ilmek düz, 3 ilmek ters, 11 ilmek düz örüyorum. Üç ilmek ters, bir ilmek düz, 3 ilmek ters, ve yine 11 ilmek düz örüyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Şimdi 39. sırayı gidiyorum. 2 ilmek düz örüyorum. Bir ilmek ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters ve 5 ilmek düz örüyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. 2 ilmek ters örüyorum. Bir ilmek düz örüyorum. 2 ilmek ters, ve 13 ilmek düz örüyorum. On üç. 2 ilmek ters örüyorum. Bir ilmek düz, 2 ilmek ters ve yine 13 ilmek düz örüyorum. Bu şekilde yine sıra sonuna kadar devam ediyorum. Şimdi 41. sırayı gidiyorum. 2 ilmek düz örüyorum. Bir ilmek ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, 6 ilmek düz örüyorum. Bir ilmek ters örüyorum.
Bir ilmek artırıyorum. Bir ilmek düz. Bir ilmek artırıyorum. Bir ilmek ters ve 15 ilmek düz örüyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Artırıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir ilmek artırıyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Ve yine 15 ilmek düz örüyorum. Ve yine bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Şimdi 43. sıraya gidiyorum. 2 ilmek düz örüyorum. Bir ilmek ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, 8 düz, buraya tomurcuk koyuyorum. Bir tane, 2, 3, 4 ve 5. Bir ilmekten 5 ilmek çıkarmış oldum. Birinci ilmeği örüyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. 4 sıra daha ilmekleri olduğu gibi ördüm. Ve şimdi tığla bu 5 ilmeği topluyorum. ...19 ilmek düz... 19 ilmek düz, bir tane topçuk koyuyoruz. 19 ilmek düz, bir topçuk. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Şimdi 44. sırayı gidiyorum. Ve 2 ilmek ters örüyorum. Bir ilmek düz. Bir ilmek ters. Bir düz, bir ters, bir düz ve diğer bütün ilmeklerimi son 7 ilmek kalana kadar ters örüyorum. ...45 ve 46. sıraları olduğu gibi örüyorum. Tersler ters, düzler de düz.
Şimdi 47. sırayı gidiyorum. 2 ilmek düz örüyorum. 1 ilmek ters. 1 düz. 1 ters. 1 düz. 1 ters. 3 ilmek düz örüyorum. Bu sefer artırmalarımızı düz olarak yapacağız. Onun için arkadan batıyoruz. Bir tane düz örüyorum. Yine arkadan batıyorum. Ve yine bu şekilde artırıyorum. Bu şekilde artırmalarımızı yaptık. Bu sırada son artırmaları yapıyorum. Ve bu artırmalar aynı yerlerden, yani topçukların üzerindeki ilmeklerin yanlarından yapıyorum. Onların haricindeki bütün ilmekleri de düz örüyorum. 48. sırada da ilmekleri oldukları gibi örüyoruz. Tersler ters, düzler de düz. Gördüğünüz gibi robamız bitmiş oldu. Ve toplamda 275 ilmeğimiz oldu. Bu ilmekleri 42 ilmek sağ ön yarı için, 59 ilmek kol için, 73 ilmek arka, 59 ilmek diğer kol için, 42 ilmek de diğer ön yarı için ayırdım. Yeleğin düz tarafından ben 59 ilmeği şişe dizdim. Şimdi lastiğe başlıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir ilmek ters, bir düz, bir ters ve bu şekilde bir ters bir düz örerek örgüme devam ediyorum. Bu sıradan başka 5 sıra daha lastik öreceğim. Ondan sonra da keseceğim. 6 sıra lastik ördükten sonra şimdi lastiği keseceğim. Ama bunu farklı bir yöntemle yapacağım. Yeleği 3,5 nolu şişle örüyorum. Şimdi 4 nolu şişle örgünün düzünden bir sıra lastik öreceğim. Dört nolu şişle bir sıra ördüm. Şimdi burada ipimi koparıyorum. Ve geri dönüyorum. İpim bu tarafta kaldı. Şimdi bütün ilmeklerimi tekrar 3,5 nolu şişe örmeden diziyorum. Ve şimdi bütün ilmeklerimi bu şekilde kesiyorum. 2 ilmeği örmeden sağ şişimi aldım ve bir ilmeği üzerinden geçirdim. Tekrar bir ilmek alıyorum sağ şişime ve yine üzerinden geçiriyorum.
Evet, bu şekilde bütün ilmeklerimi kestim. Ve en sonda bu kestiğimiz ipi buradan geçiriyoruz son ilmeğin içinden. Diğer kolu da bu şekilde örüyoruz ve kesiyoruz. Yeleğimizin kolları da bitmiş oldu. Şimdi örgünün tersinden sağ ön yarıyı, arkayı ve sol ön yarıyı şişe diziyoruz. İlmeklerimizi şişe dizdikten sonra şimdi burada 3. düğme iliğini açacağım ve aralarda artırma yapacağım etek ucundaki motifin denk düşmesi için. Videonun çok uzun olmaması için bu sıranın örülüşünü metin olarak vereceğim. Aksi takdirde anlatımı çok uzun sürecek. İkinci sırada ilmekleri olduğu gibi örüyoruz. Tersler ters, düzler de düz. Bu arada 157 olan ilmek sayımız 171'e yükseldi. Örgünün bu aşamasında kontrol etmekte fayda var. Eteklerde örneğin denk gelmesi için. Topçukları koyduğumuz sıra ile birlikte 28 sıra ilmekleri olduğu gibi örüyoruz. Bu arada 22. sırada 4. düğme iliğini açmayı unutmuyoruz. 28 sıra düz örgüyü tamamladım. Bu arada 22. sırada 4. iliği açtım. Ve buradan itibaren yine 1. sıra diye saymaya başlayacağım. İki ilmek düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Bu 8 ilmek ön biyemiz oluyor. Şimdi 5 ilmek düz örüyorum. Beş. Ve burada bir tane topçuk yapıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. İki, 3, 4, 5. Bir örmeden alıyorum. 4 ilmek düz örüyorum. Ve şimdi 5 ilmeği tığla topluyorum. Ve şimdi 11 ilmek düz örüyorum. Ve bu şekilde bir topçuk 11 düz, bir topçuk 11 düz devam ederek 13 tane topçuk koyuyorum. Ve sıra sonunda 5 ilmek düz, 8 ilmek ön biyesini örüyorum. Şimdi 3. sıraya gidiyorum. Bu topçukların yanlarına birer ters koyuyorum. Aralar 9'ar ilmek. Sıra sonunda da 5 ilmek düz ve yine ön biyemizi koyuyoruz. Dönüşü olduğu gibi örüyoruz ilmekleri. Tersler ters, düzler de düz. Şimdi 5. sırayı gidiyorum. Şimdi topçukların yanında 2'şer tane tersimiz oldu. Aralarda da 7'şer tane düzümüz. Dönüşü
6. sırayı ilmekleri yine olduğu gibi örüyoruz. Şimdi 7. sırayı gidiyorum. Terslerimiz 3 oldu. Aralarımızda 5 ilmek oldu. Şimdi 9. sırayı gidiyorum. Terslerimiz 4 oldu. Aradaki ilmeklerimiz de 3'er ilmek oldu. Şimdi 11. sırayı gidiyorum. Gördüğünüz gibi bu sefer terslerimiz 5, aralarımız 1 oldu. Bu şekilde yine örgümüze devam ediyoruz. Şimdi 13. sırayı gideceğim ve bu sırada tek kalan düz ilmeklerin üzerine topçuklar koyacağım. Gördüğünüz gibi aradaki tek ilmeklerin üzerine topçukları koydum. Şimdi 14. sırayı gidiyorum. Bu sırada 8 ilmek düğme yeri lastiğini ördükten sonra 5 düz, 1 ters, 5 düz, 1 ters, 5 düz olarak örgümüze devam ediyoruz. Ve sıra sonunu da 8 ilmek lastik ile bitiriyoruz. Birinci topçukları koyduğumuz ilk sıradan itibaren 14. sırayı da örmüş olduk. Bu 14. sıradan sonra 10 sıra daha ilmekleri olduğu gibi örüyoruz. Ve bu arada 4 sıra sonra yani 19. sırada 5. düğme iliğini açmayı unutmuyoruz. Bu ikinci tomurcukları koyduğum sırayla birlikte 12 sıra ördüm. Şimdi lastiğe başlıyorum. Ve şimdi 2 düz, 1 ters, 1 düz, 1 ters devam ederek 8 sıra lastik örüyoruz. 8 sıra lastik ördükten sonra şimdi bir sıra 4 nolu şişle örüyorum. Yeleği 3,5'la örmüştüm. Şimdi bir sıra 4 nolu şişle öreceğim. Şimdi yine bütün ilmeklerimi örmeden 3,5 nolu şişe aktarıyorum. Ve yine kolları kestiğim aynı teknikle bunu da kesiyorum. Yeleğimiz bittikten sonra şimdi kolları dikiyoruz. Şu arayı, diğer kolu da aynı şekilde dikiyoruz ve daha sonra da düğmelerini dikiyoruz ve yeleğimiz bitmiş olacak. Bugünkü örneğimiz de bu kadar. Örecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.